Şöyle. Evet. Şöyle birazcık gözüksün. Bu kadar büyük ki gösteremiyorum. Neyse biz başlığı girmeyi unuttuk. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün çok güzel bir slime test videosu yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada kanalımda ilk defa slime test videosu çekeceğim. Malzemelerimiz tuz, şampuan. Ben bebek şampuanı kullanacağım böyle. Bunu hiç denemedim. Ve kaşık ve kap. Hadi o zaman başlayalım. İlk ben bunu sıkmakla başlayacağım. Üç fıstık sıkalım. Evet, oldu. Şimdi kıvamına bakalım. Şöyle. Birazcık daha koyalım mı? Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar bu buna çok az geldi. Bakın. O yüzden ben birazcık daha koymak istiyorum. Hadi o zaman koyalım. Oh, böyle olmuyor. Ben birkaç tane sıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben birkaç fıstık böyle sıktım. 5-6 falan. İşte ben pudra eklemek istiyorum. Oh, tamam. Tamam. Çok oldu. Hemen kapatalım pudramızı. Evet arkadaşlar, karıştıralım hemen. Birazcık daha pudra koyalım. Şu an her taraf pudra oldu. Kapatamadım. Evet, kapadım. Şimdi bunları da iyice karıştıralım. İyice şöyle pudrayı yesin. Evet. Ay, renk çok tatlı olmadı mı? Uf, ama her taraf pudra oldu. Benim elim bile şu an pudralı. Ay, çok güzel. Heyecanlandım. Vay canına. Şu an aynı bir krema gibi duruyor. Bakar mısınız? Hop. Ay, çok güzel. Rengine bayıldım. Birazcık daha bence pudra koyalım. Gözümüzü korkak karıştırmayalım. Tamam, bu kadar yeter. Evet. Şimdi bunu iyice yedirelim. Katılaşma başladı. Bakın, perteleşiyor. Tuzu koyduğumuzda bence olacak. Sizce? Olacak gibi geliyor mu? Şu an her taraf çok güzel kokuyor ama pudra var her tarafta. Ve çok güzel. Bakar mısınız? Birazcık daha pudra koyalım. Evet, birazcık daha. Tamam. Bu kadar yeter. Daha pudra koymayacağım. Pudrayla işimiz bitti. Bütün pudrayı buna harcamışım. Arkadaşlar, katılaşıyor mu? Yok. Pudra çıktı. Krema gibi oldu. Dokunalım mı? Hala elimize yapışıyor. Tamam. Şimdi ben tuzumu eklemeye başlayacağım. Şunu ben açıp geleyim.
Evet, açtım. Tamam. Kadar yeter. Katılaşıyor mu? Vay canına, katılaşıyor mu arkadaşlar? Hala olduğu gibi mi kalıyor? Sizce nasıl olacak? Birazcık daha koyalım mı? Ben bu kadar şöyle koydum. Ve içinde çok büyük bir tuz var. Evet, o tuzu hemen ayırıyorum. Ve bunu böyle içine koyuyorum. Orada tuzu çok eklerseniz içine girmiş. Aldın mı? Evet. Ben şunu silip geliyorum. Evet, sileyim. Oluyor mu? Ben bunu böyle bir buzdolabında veya buzlukta bekleteyim. Şöyle bakar mısınız? Böyle birazcık şöyle karıştırsak mı? Böyle bakın katılışıyor da. Neyse ben bunu hemen buzluğa veya buzdolabına göndereyim. Hop. Evet arkadaşlar, ben şu 10 dakika buzlukta beklettim. Katı olmuş. Wow. Şöyle elime yapışıyor. Ama gerçekten çok da soğuk. Çünkü ben buzlukta beklettim. Buzdolabında olsaydı daha iyi olabilirdi. Yani daha soğuk olmayabilirdi. Şu an çok soğuk. Şöyle birazcık zoomlayalım, öyle daha iyi görebilirsiniz. Dondurmaya benzemedi mi? Böyle fıstıklı bir dondurma. Bu arada rengi şöyle bir yeşil oldu. Buraya koyup oynasak mı? Çok güzel oldu ama ellere yapışıyor. Ellere yapışmasa çok güzel olacak ama ben bu tarifi beğendim. Bence güzel oldu böyle. Ama bayağı bir soğuk. Şu an sanki dondurma da böyle oynuyorum. 10 dakika falan geçti dediğim gibi. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok da soğuk. O kadar soğuk ki ve Dondum. Buraya geldi. Arkadaşlar ben çok güzel bir şey buldum. Bakın bunu böyle şimdi bunun içine koyuyorum. Rahatlatır mı bilmiyorum. Bence güzel. Şöyle şunu katlıyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Şunu hop şöyle yapalım. Hop. Tam fırladı. Bence oynaması çok güzel. Ben çok beğendim. Yani böyle birazcık kreme benziyor. Ama böyle alıp birazcık böyle oynayabilirsiniz. Ben beğendim doğrusu. Böyle. Evet. Çok güzel. Bence eğlenceli böyle. Birazcık oynayabilirsiniz. Böyle yani ben çok beğenmedim. 10 üzerinden 5 veririm. Ben 10 üzerinden 5 verdim. Ama bu çok kreme benziyor. 4 mü varsın? 4 mü 5 mi?
Bence 3. Evet, ben onun üzerinden 3 verdim. Çünkü ne diyor? Evet, eğlenceli. Kreme benziyor. Krem gibi olmadı mı? Böyle zararlı maddeler yok içinde. Çok güzel. Ama ellerim bayağı bir kirlendi benim. Ama iyisi de yapıp böyle birazcık oynayabilirsiniz. Krem gibi aynı. Böyle sanki tüm kremi böyle elinize boşaltmışsınız gibi. Ben beğendim. Beğendim böyle. Ne diyeyim, böyle kremlerinizi harcamak istemezsiniz ya. Bunun için bence çok pratik bir çözüm. Ben sevdim. Ben ne için sevdim? Böyle oynaması eğlenceli. Öyle ben yapmayı sevdim. Şöyle birazcık yapın. Balon. Ellerim gözüksün diye. Ben böyle oynamayı sevdim. Bunu böyle elime yedirmeyi sevdim. Siz neyini sevdiniz? Onu söyleyebilirsiniz. Bu arada istediğiniz videoları lütfen yazın. Benim aklıma öyle çok şey gelmiyor. Lütfen. Bu arada bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, istek videolarınızı aşağı yorumlar kısmına